إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, nou kapav dir avek enn kontantman, nou'nn retrouv nou frer Salim avek nou, ki ofet, zot deza konn li dan lepase, limem ti pe fer tarawi isi, me la aktielman, li pe fer dan Al Mizan. Kouma nou dir zot, se ki zis ki isi, nou finn pran ladesizion ki mem pou tarawi, nou pou donn priorite bann Morisien ki inn aprann avek nou, afin ki nou ankouraz nou bann ti frer hafiz. Donk, frer la, li lib pou ninport ki lezot swalat li vini, e sa inn fini dir li, kouma nou dir, laport ouver pou li isi, me selman lor tarawi, oubien pou bann lezot imam, nou pou tini ferm lor la, nou pou donn priorite bann Morisien, inshallah. Parmi bann ibadat ki vini, se enn de bann aksion. Nou apel li aksion, parski nou bizin devlop li dan nou leker, ki pou amenn nou san okenn dout pou pli rapros avek Allah, ki pou amenn nou san okenn dout pou et proteze depi bann pinision Allah, e san konte ki li deza enn natir dan nou sa. Me selman zis nou bizin kone kouma li ete e kouma pou amenn li. Se kwa? Se laper, lafreyer. Nou tou ki laper. Nou tou ki laper. Me selman nou per diferan kiksoz. Enn dimoun ki dir ou li pa per, li mank kiksoz dan li. Enn dimoun li kapav per nwar. Enn dimoun li kapav per kankre. Enn dimoun li kapav per malad. Li kapav per latab loperasion. Tousala apel per. Ki kalite li malad, ou dir li koumsa, be, pa pou kapav fer nanye, aster bizin opere. Figir sanze. Li riye, li dir nou ale. So figir sanze la. Parski kifer, nou finn et kre avek sa, avek sa feeling la, sa natir la, ki ena kiksoz ki nou per. Me pa sa freyer la ki nou pe koze. Sa se bann freyer, kouma bann savan amenn li, bann freyer natirel. Enn dimoun, li pou per pou koste avek dife. Enn dimoun pou per pou koste avek enn kiksoz ki ena kouran. Li trouv ena kouran, answit li trouv delo anba, li koste? Non. Sa se bann freyer natirel. Dan din, kan nou koz per, se enn per ki ou devlop li par trwa kiksoz. Enn par ta'zim, vedir konn grander sa kiksoz la. Deziem par lakonesans, ek trwaziem par lamour, par mahabba. Nou vinn avek li, inshallah. Dan din, se sa freyer la ki nou pe koze. Or donk, kan ou get li, parfwa li refer lor lemo al-khawf. Parfwa li refer lor lemo al-khawf. Me sa mo ki nou servi pli for, ki li vinn ver Allah subhanahu wa ta'ala, se lemo khashiya. Lemo khashiya. Sa ki nou tande, min khashiyatillah. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, par exanp, "Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashiyatillah." Si nou ti desann sa Qur'an la lor montagn, to ti pou trouv li imilie, vinn lapousier, par ki ete? Par lafreyer Allah. Sa ki nou pe koze la. Seki ete sa, ser frer? Se enn kiksoz ki enn dimoun, depi dan so leker, premie, kouma nou dir, li fer ta'zimullah. E sa, kouma, alhamdulillah, ti explik li, apre sa, ena frer pa ti la, nou repran li. Ki vedir ta'zim, azama? Dan roukou, nou dir, Subhana Rabbi al-Azim. Ki vedir azama? Si nou tradir li literal, azama vedir gran. Lemo kabir osi vedir gran. Ki diferans ena ant le de? Kabir, se enn grander ki trouv fizik, mo pli gran ki twa. Me azim, se enn grander bazan lor kiksoz ki mo'nn fer. Demin ou pas kot enn lakaz, ou trouv zoli lakaz, ou dir, "Sa enn gran arsitek ki'nn fer sa plan la." Pourtan li kapav kourt bay la. Li kapav mek. Me selman bazan lor so travay, ou proklam so grander. Demin ou get enn loto, demin ou dir, "Sa enn gran inzenier ki'nn fer sa." Pa vedir li gran, vedir li ki oter, non, li normal li. Me selman lor sa travay la, sa enn gran elektrisien ki'nn fer sa. Sa ki vedir ta'zim, azama, ou montre so grander atraver bann kiksoz ki li'nn fer. E sa, se enn kiksoz ki ou resanti a linteryer de ou. Parski get lamem la, ou pa'nn trouv elektrisien la, ou pa'nn trouv inzenier la, ou pa'nn trouv kontrakter oubien selwi ki'nn fer plan la. Me kifer ou dir li gran? Letan ou pe get so travay. Bazan lor so travay, ou dir, "Sa enn gran dimoun sa." Ser frer, get tou sa ki nou trouv alantour de nou la. Kisa ki'nn kre sa? Pa Allah? Kone kan ou asize, ou get zis sa lespas la. Ou get sa lalinn la, sa zetwal la, sa soley la, kouma zot ale. Kisa ki pe kontrol tou sa la la? Ou krwar natirelman sa ale? Ou krwar vreman, ha? Ou'nn get lalimier ki alime par limem, li tegn partou par limem sa? Zan wi, aster ena bann kiksoz ki ou pase, li alim par limem. Be omwin, pa'nn bizin enn kikenn ki'nn plas li. Pa bizin enn kikenn ki'nn fer so koneksion, li'nn konekte par limem. Mil ou pou dir, non, li otomatik sa, kouma, abe, li otomatik, li'nn monte, li'nn kol dan miray la par limem. Bizin enn kikenn deryer la. Ariv sa ki ariv, bizin enn kikenn deryer la. Mem dir ou non, be soley la, kot inn mete, li res toultan. Be kisa ki'nn met li la? Li vinn par limem soley la? Kisa ki'nn fer sa? Letan ou get lamer, komie mervey ou trouve dan lamer? Letan ou get andan nou, insan, andan nou, komie mervey nou trouve? Nou pran enn lexanp, frer. Ou get ou lizie. Ou get ou lizie. Ou get enn portab. Ki nouvo portab ki pou sorti? Kone ki nouvo? Se zot ogmant kapasite so kamera. Samem ki zot dir pixel. Pou fer foto la paret pli reel. Zot met sa dan bann prosenn portab, nouvo pou sorti la. Mazinn ou lontan enn foto kouma ti ete kan ou tire lor portab, get aster la. Sa insan ki pe fer sa. Be ou lizie komie pixel ou panse ete? Kouma li'nn fer sa alor? E foto kan ou tire, ou gagn zis sa anplas. Bon, aster li bouze enn tigit, swadizan live. Me sinon, al lizie la, kot ou latet vire, li montre ou, li fer ou trouve, wi, non? Komie pixel ena ladan? Kisa ki'nn kre sa? Ou kapav al opere katarak, ou kapav, mo dire, servi linet, me pou rekre enn lizie, inposib. Kreater la enn sel sa. Kreater enn sel, frer. Ou get ou pla lipie, kan enn kiksoz pik dan ou lipie, ou va trouve ou lev ou lipie, ki'nn pase la? Kouma li pik dan ou lipie, li avoy enn mesaz dan ou servo, ena enn danze anba. Servo la reponn li, leve. Li ala lipie la leve. Ki vites sa pase? Mwa, azordi, mo etone kan mo al dan laboutik, mo dir li koumsa, met kas lor mo portab, avan mo sorti, mo'nn fini gagne. Kontan, so kas inn rant vit. An, sa ki to pe trouv vit la? Sa ki to pe trouv vit? Sa vites ki to lipie leve kan li pike la, sa la ki to dir sa vites la. Konbien koumsa ena dan nou lekor? Kisa ki'nn kre nou koumsa? Kisa ki'nn kre nou koumsa, frer? Sa ta'zim. Koumsa, aster, sakenn parmi nou reflesi lor kreasion Allah. Konn Allah, se kisannla. Pa reflesi lor Allah, parski nou pa'nn trouv li. Me reflesi lor so kreasion. Deziem, se lakonesans. Lakonesans de kwa? Lakonesans de kifer mo bizin per li. Me si limem inn kre mwa e li'nn met bann kod de kondwit, vedir so lobeisans, so dezobeisans, answit li'nn kre enn kiksoz ki apel lanfer. Si mo'nn kone ki ete sa, mo kontign dezobeir mem? Kone kifer pa bizin dezobeir Allah, pa gagn drwa dezobeir Allah. Kone kifer, frer? Parski kouma nou dir, mo kone kifer mo bizin met elmet. Mo kone kifer lor tel sime mo pa gagn drwa roul vit. Mo kone kifer, kouma deklarasion fini, kifer, kifer, dimann li kifer. Be pou al peye. Ah. Pou al peye. Be kan nou dezobeir Allah, pa peye, hein? Non, ou kone, get apre Ramadan, ou kone konbien fadial mo pa fer. Pa ankor peye nanye. Tan enn move aksion nou fer, so reaksion pli tarde, kone li pli grav. Kan enn dimoun fer enn pese, si kouma li fer, li kogne, ah, dir alhamdulillah, frer. Al Inn touzour deswit. Tan ki li pli tarde, kone li pli grav. Parski kamera, kouma ou gagn li, apre 3 zour, led vini. Gagn vit sa, alor, si pa grav. Pa dir pa grav. Si ou trouv kes la pe roule 5 an, 6 an, 7 an, kone ena kiksoz pa normal ladan, alor. Si pe dezobeir Allah, pa trouv pe trap deswit, li pli grav, frer. Ek trwaziem, se al-mahabba, lamour. Kone, de natir, kan ou kontan enn kikenn, ou pou fer kiksoz ki li pa kontan? Kan ou kontan enn kikenn, eski ou pou fer kiksoz ki li pa kontan? Donk la, lakestion ou poze, si vreman mo dir mo kontan Allah, kifer mo fer kiksoz ki li pa kontan? Kone kan sa pese la prezant devan nou, koz avek momem. O Allah, mo kontan twa, lakoz mo pe dezobeir twa. Get enn kou swa li make sense. Get enn kou swa mo lespri aksepte li. Sa se trwa kiksoz, ser frer. Mazinn li pou demin, inshallah, nou devlop li ankor, pou ki nou fer sa leker la vinn enn leker ki ena freyer Allah. Kone kan pe dir ou ena freyer Allah, ou pa pou mars tranble la, hein? Non. Ou pou mars normal. Kan pe dir ou pou per Allah, pa ve dir ou pa pou manze tanto, hein? Non, ou pou manze, ou. Me ki ve dir sa? Sa ve dir ki kan enn dezobeisans prezant devan ou, ou mem pou ase pou rapel ou, mo bizin pa fer sa. Ou evit li trankil, ou ale. Sa ki nou pe koze la. Kan ena enn lobeisans prezant devan nou, ou mem premie pou galoupe pou al fer li. Kifer to fer sa? Parski mo per Allah. Per Allah, se pa, on dirait, ou viv avek enn freyer, aswar pa pou dormi, pou bizin res veye an fos. Se enn drol freyer, sannla. Tou kiksoz ki ou per, ou evit li. Zis Allah ki ou per, ou pli rapros avek li. Ou pou pli fer kiksoz ki pou rapros ou avek li. Sa freyer la ki nou pe koze, li pena nanye a fer avek freyer bann kiksoz ki vinn de lor later, sa ki nou dir mondenn. Donk demin, inshallah, nou pou get parmi bann aksion ki amenn nou pou devlop sa freyer la, kouma nou dir, ser frer, nou pou viv normal, me selman zis kouma enn dezobeisans vinn devan nou, kapav sa pe atir nou, me selman letan tou moman mazinn sertenn kiksoz, nou leker mem pou dir nou, pa fer li, Allah pa kontan. Kan enn lobeisans vinn devan nou, nou pou rod tou pozision, lokazion, ninport ki ler, pou mo pratik li, zis pou ki ete, zis lakoz ena enn freyer Allah. Donk, nou terminn par freyer Allah, se pa zis evite, me se fer osi. Kan ou per nwar, ou evit li. Me Allah, kan ou per li, ou pou evit so dezobeisans e ou pou amenn so lobeisans. Sa ki pou avek nou, Sa ki pou avek nou, inshallah, demin, ser frer. وصل الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.